салату вассалам. Амма оцу шинна къин гечдийр дац шуна Дала. Тахана къуьйсург хӀун ду техьа, баха хӀун боху техьа? Дин паргӀато яц боху, дин ца леладойту боху. Тахана 20 шо кхаьчна, 21, 22 шо кхаьчна долуш долчу оцу жимачу къонахчун, оцу жимачу стаганна хӀумма а ца гина цунна халонах. ХӀумма а ца гина цунна. Тахана шуна гина йолуш йолу хало тахана оцунна ца гина. Цунна дин хало хӀун ю ца хаьа цунна. Дин ца леладайтар бохуш долу хӀума хӀун ду ца хаьа цунна. Цунна и хаахьара, цо дуьйцур дацара. Тахана хӀокху хьалха Ӏаш болу хӀара баккхий нах Сибре махка бигинчу хенахь, цига дӀабуьгуш новкъахь цара лайнарг, цига дӀакхаьчча цигахь лайнарг. Тахана хьенех цӀа кхаллал мо ахь суна, ахь цӀа кхаллийтича со лийр вацара-кх бохуш, цӀа кхаллал яа йоцучу мацалла леш, нах шен бӀаьрг цунна гинехьара. Тахана юха ДегӀастан чу сатуьйсуш, цӀа а кхочур дуй те шаьш оцу ДегӀастан чу бохуш, билхина болуш болу и баккхий нах шен бӀаьрг байнехьара. ВаллахӀи, хуур дара цунна дин хало хӀун ю, дин лело хало хӀун ю. ВаллахӀи, дуьйцур дацара цо тахана дуьйцуш дерг. Къа ду-кх оцу тӀаьхьене дӀаяхана йолуш йолчу хьалхене, къа ду-кх тахана белха а боьлхуш. Везан Дела, дин леладар, Къуръан дӀахьехар, рузбане дахар, Дела хьахавар, Везан Дела, тхуна-м дихки ахь. Везан Дела, тхан тӀаьхьарчу тӀаьхьенна марша даккхахьа и бохуш, оцу баккхийчара дина долуш долу доӀа ма ду тахана хӀокху маьждиг чу хьо валийнарг. Оцу наха хьуна дина долуш долу доӀа ма ду, Дала церан доӀина жоп делла, тахана хьуна ламаз дан, Къуръан Ӏамо хьайна ма тов. Хьайна ма тов хьо сецош а воцуш, хӀокху чу хьа а волий, буьйсанна са хиллалц, дийнахь салц къехьа, хьоьга хӀокху чуьра аравала эр долуш да ма вац. Сужуде ваханчуьра хьала а ца деӀаш, къехьа са хиллалц, хьоьга хьалатаӀа эр долуш да ма вац. Оцу Ӏайха дӀабахана болуш болчу оцу нахана хӀумма хууш ца хиллера, оцу нахехь Ӏилма ца хиллера бохуш волчуьнга боху вай. Оцу нехан Делах кхерар, хьайн Делах кхерар дустахь а тӀаккха хуур ду хьуна, кхин хӀумма ца хилча. Делан каламал деза доцуш долу Делан Къуръанца оцу нехан лерам муха бара, тахана хьайн лерам муха бу хьажахь. Оцу наха лелийна долуш долу Къуръан тахана хьо деша ахь хьаэцча, оцу Къуръанан патарш кӀарвала Ӏаржделла ма ду цара дукха дӀатийсина. Тахана хьо волчу Къуръан хьаэцахь, цкъа а хьа а деллаза лаьтташ ду хьо волчохь долуш долу Къуръан. Къуръан чу дахьаш ду, чу деача-м хӀетте-ветте а гӀовттура уьш. Чу дахьаш ду аьлла, арара хабар деача, хьуьллачохь хьала а гӀуьттуш. Оццул Делан динца лерам хилла нах ма бу уьш. Велла волуш волу стаг юьртахь тезет делча, лакхахь тезет делча, лахахь телевизор а ца латош, Ӏийна Делах кхийрина нах ма бу уьш. Тахана хьайна хьалха шу дакъадоккхуш машен чу вахьа воьссина, ира ма ца хӀутту хьо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, керста стаг хилча, вахьаш хьалавоккхуш ма хилла. Оццул хьайн дӀабаханчаьрца лерам боцуш муха хир ву? Тахана церан ламазе дӀахӀоттар я хьайн ламазе дӀахӀоттар дустахь, коьртахь хӀума йоцуш цкъа а ламазе хӀиттина бац уьш. Чет дӀакъевлина йоцуш цкъа а ламазе хӀиттина бац уьш. Тахана хьо санна футболкица а ваьлла, коьрта Ӏуьллу меш вахьа а хетта, зудаберийн санна тӀехьа вахьа йогӀуш меш йолуш, хӀара суннат ду а бохуш, зудаберех тарвелла царах цхьаъ вац ламазе хӀоьттина. ХӀунда ца хӀоьттина хаьий шуна? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а хӀоьттина воцу дела иштта дӀа. Цара хьадеанарг ма ду цӀена дин. Дустахь хьайн ламазе хӀоттар, церан ламазе хӀоттар. Ламазе дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа уьш вахье хьалий таӀар, церан Делах кхерар дустахь. Хьуна хьо нахана гичахьана бен ца хета ламаз деш, ма веха лаьттира иза, ма чӀогӀа ламаз до цо алийта лаьа хьуна. Царна хӀун лиъна хьовсийша? Царна Деле бен ца лиъна. Илсхан-Юьртара шайх, Дала къинхетам бойла цуьнан, декъазъелла тӀаьхье а юьйш, вон тӀаьхье а юьйш, декъала а хилла дӀаяхана йолуш йолчу хьалхенах ца хьоьгу ша аьлла цо. ХӀунда аьлча, и хьалха дӀаяхана йолуш йолу хьалхе мел декъала хилла елахь, оцу декъазъелла йолуш йолчу тӀаьхьено сий дойур ду церан. Хьажахь, а церан да иштта вара, Делахь ма вон тӀаьхье хилийта цуьнга бохуш. Декъазъелла дӀаяхана йолуш йолчу тӀаьхьенах ца кхоьру, хьалхенах ца кхоьру ша. Декъала хилла тӀаьхье елахь, элира Илсхан-Юьртара шайхо. И хьалха дӀаяхана йолуш йолу хьалхе мел декъазъелла елахь, оцу тӀехь тӀеяхьаш йолу тӀаьхье и декъала хила елахь, цара уьш хӀора дийнахь буьйсанна боьхуш, оцу ши дӀаяханчу хьалхе доӀа деш, царна тӀера сагӀа доккхуш, царна тӀера зикар дойтуш, Дела хьахавойтуш, и хьалха дӀаяхана йолуш йолу хьалхе мел декъаза яла елахь, и тӀаьхьара тӀаьхье декъала хила елахь, цара декъала бийр бу уьш, элира цо. Тахана къа дац тӀаккха оццул халонаш лайна дӀабахана болуш болчу хьан баккхийчех къа дац хьуна оццул, цара динарг хьуна ламаз хеташ ца хилча, цара дина долуш долу, цара лелийна дин хьуна дина хеташ ца хилча, тахана хьо церан кош тӀе воьдуш ца хилча, тахана церан кош тӀе а вахана, ахь Ясин деша мегар дац бохуш хьо Ӏаш хилча, къа дац оцу баккхийчех тӀаккха? Суна-м ца хаьа вай мича кхача гӀерта. Вай мича доьлхуш ду техьа вай? Хьанна тӀаьхьахӀиттина доьлхуш ду техьа вай? Валлахи, дац, нагахь санна а хила, элчанна тӀаьхьахӀиттина, Ӏалайхиссалату вассалам, вай доьлхуш делахь, и нийса некъ бац шуна, вежарий. Хуьлийла а дац шуна иза нийса некъ. Тахана и дӀабахана болуш болу вай баккхий нах тахана, хӀара хӀинца цара лелийнарг лелош волуш волу стаг, и бусулба а ца хета оцу нахана. ЦӀа дош, Дела хьахаварехь, цӀа дош аьлла, муьлххачу кепара ла илаха иллаллах хуьлийла иза, субханаллах хуьлийла иза, астагӀфируллах хуьлийла иза. Миччахьара вахана цӀа ла илаха иллаллах аьлла, Делера шайна ял яккхаре сутара хилла нах бу уьш. Тахана хӀокхара хӀун боху вайга? Ламаз дичахьана ахь марха кхаьбчахьана кхидӀа дерг шадерг мегар дац боху вайга. Вай муха кхочур ду вай тӀаккха, Далла герга муха кхочур ду вай? Вай Далла герга даха цхьа а Ӏамал вайн магош ца хилча.